Лезги халкьдин мах. Кьвемир. Хьана кьван, хьанач кьван кьвемир. Уьленар квайтӀа ман гъуьрчехъанрин юкьва гьатай абуруз фирди-фир чка чизмачир. Гъуьрчехъанар абур чан аламаз кьаз алахънавай. Ингье, цӀайлапан хьиз катзавай миргер уьлендал расалмиш хьана. Сифте гадрай мирг уьлендиз аватна. Ам дегьне уьленди мукьнар исти хьиз агъуз чӀугвазвай. Муькуьда а патаз хкадарна. Азиз дуст, квакай са чара, уьлендай экъечӀиз куьмек це, юкьсанвал за рекьидалди рикӀел алуддач. Башуьсте, вуна талгьайтӀани, зун куьмекдиз гьазур жезвай. Гила абур кьведни санал катзавай. Амма вичин юлдаш къутармишай мирг са кьадар вилик квай. Са тӀимил мензилдиз катайла, ибурал мад са уьлен гьалтна. И сеферда юлдаш кьарадай акъудайла гуьже гьатай миргивай уьлендилай хкадариз хьанач. Ам аватна, уьленда акӀана. Гьа и арада муькуь мирги уьленда акӀанвай юлдашдин далудал кӀвачер эцигна, а патаз хкадарна. Я дуст, я дуст, вун гьиниз катзава, куьмек це заз, куьмек це. Аллагь зи чандилай куьмек гуз зи рахаз туш, я мирес, сакӀани алахъда, килигиз вун патал за. Яргъай зверзавай гъуьрчехъанар акур миргивай вичин гаф давамариз хьанач. Ам тадиз катна. Вичиз далда кьазвай кӀвалан кӀаниз агакьиз мукьва хьайила, кьулухъ элкъвена килигайла, адаз вичин юлдаш гъуьрчехъанри кьунваз акуна. Ам абуру хуьз кьунвайди тир. Ихьтин баладикай хкатай кьил къакъудиз амалдар зун дуьньядани, виридани гердал амукьда. Квез ихьтин бахтар авай. Вичи вичикди фикирна мирги. Гъуьрчехъанривай мад вичиз фен къутармиш тежедайдак умуд квай ам, кӀвалан кӀаняй кьил хкажна, гзаф такабурдиз килигзава. ЧӀагъ накьан. Тфенгдин сес акъатна. Эле-гуьле акьур мирг ярх хьана. Рекьидалди вилик ада фикир хъувуна: юлдашдиз куьмек гана акатнавайтӀа, чун кьведни сагъ яз амукьдайди тир.